Cześć! W dzisiejszym odcinku poruszymy ważny temat dotyczący Twojego czworonoga. Jeśli chcesz lepiej zrozumieć jego potrzeby i zachowania, jesteś we właściwym miejscu. Chcesz wiedzieć więcej o swoim pupilu? Zostań i posłuchaj. Koty, zwierzęta pełne tajemnic, które potrafią zaskoczyć nas każdego dnia swoimi zwyczajami. Jeśli masz kota, na pewno zauważyłeś, że każde jego zachowanie zdaje się mieć głębsze znaczenie. Nawet te, które na pierwszy rzut oka wydają się zupełnie niezrozumiałe. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się kocim nawykom, które mogą wydawać się dziwne, a jednocześnie są zupełnie naturalne i niezbędne dla ich dobrego samopoczucia. Zacznijmy od jednego z najbardziej charakterystycznych – od drapania. Dlaczego koty tak uparcie drapią nasze meble i jak możemy z nimi współpracować, by zachować zarówno ich szczęście, jak i nasze kanapy w jednym kawałku? Zapraszam. Koty i ich drapanie. Temat, który zna każdy opiekun mruczka. Jeśli masz w domu chociaż jednego futrzaka, to na pewno widziałeś, jak z zacięciem atakuje kanapę, zasłony czy fotel. A jeśli, tak jak ja, masz aż 3 koty, to być może już nawet przestałeś zauważać, że twoje mieszkanie przypomina małe pole bitwy. Ale czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego koty w ogóle drapią? Otóż to nie jest kaprys czy sposób na złośliwość. Drapanie to jeden z najbardziej naturalnych i potrzebnych zachowań dla kotów. Przede wszystkim drapanie to sposób na ostrzenie pazurów. Każdy kot posiada w sobie pierwiastek dzikiego łowcy, który musi być gotowy do akcji w każdej chwili. Ostrzenie pazurów pozwala im zachować sprawność i przygotować się na ewentualne polowanie. Nawet jeśli jedyne co polują to muchy w okolicach okna. Ale to nie wszystko. Drapanie pomaga kotom usuwać zewnętrzną warstwę pazurów, która z czasem staje się zrogowaciała. Można powiedzieć, że to coś w rodzaju kociego manicure, tylko znacznie bardziej destrukcyjnego dla naszych mebli. Kolejną ważną funkcją drapania jest oznaczanie terytorium. Koty mają w łapkach gruczoły zapachowe, które zostawiają subtelny koci podpis tam, gdzie drapią. To ich sposób na powiedzenie: to moje miejsce, trzymajcie się z daleka. Choć to oznaczanie ma sens w dzikiej naturze, gdzie kot musi wyznaczyć swoje granice, w domowych warunkach niestety nie rozumieją, że my wcale nie chcemy mieć naszych sof udekorowanych ich autografami. Nie możemy też zapominać o tym, że drapanie to po prostu forma ćwiczenia. Kiedy kot się rozciąga i wbija pazury w dywan czy drapak, pracuje nad swoją kondycją i gibkością. To jego sposób na rozprostowanie mięśni po drzemce, a jak wiemy, koty śpią przez większą część dnia. Mój najmłodszy kot zawsze zaczyna swój dzień od solidnej rozgrzewki na drapaku. Aż słychać, jak meble w salonie wzdychają z ulgą, że tym razem to nie ich kolej. Ale co zrobić, jeśli drapanie zaczyna wymykać się spod kontroli? Po pierwsze, warto zaopatrzyć się w dobry drapak. Jeśli jeszcze go nie masz, zainwestuj w solidny, stabilny model. Najlepiej taki, który jest wyższy niż twój kot, kiedy stoi na tylnych łapach. Koty uwielbiają mieć coś, w co mogą się wbić pazurami na całej długości. U mnie w domu króluje ogromny drapak, który nazywam kocim wieżowcem. Każdy z moich kotów ma tam swoje ulubione piętro. Jeśli twój kot uparcie ignoruje drapak, spróbuj zachęcić go specjalnym kocim sprayem z feromonami lub ulubioną zabawką. Ważne, żeby drapak stał w miejscu, które kot chętnie odwiedza, najlepiej w okolicy ulubionego legowiska. Pamiętaj też, że drapanie to instynkt, więc karanie kota za zniszczenie mebli raczej nie przyniesie efektów. Lepiej po prostu zabezpieczyć najbardziej narażone miejsca, używając specjalnych mat ochronnych czy taśm odstraszających. Podsumowując, drapanie to dla kota naturalna i zdrowa aktywność, a dla nas, opiekunów, wyzwanie, które można rozwiązać z odrobiną kreatywności. Pamiętaj, twoje meble mogą być bezpieczne, jeśli pokażesz swojemu mruczkowi, że istnieją lepsze miejsca do realizacji jego dzikich instynktów. A kiedy patrzysz na swojego kota z dumą wspinającego się na drapak, możesz poczuć satysfakcję, że właśnie pomogłeś mu być szczęśliwym, spełnionym kotem. Kolejny koci nawyk to przynoszenie prezentów w postaci martwych zwierząt. To jedno z tych zachowań, które dla wielu opiekunów kotów bywa zarówno szokujące, jak i trudne do zrozumienia. Czy twój kot kiedykolwiek dumnie przyniósł ci do domu ptaka, mysz, a może w mniej dramatycznych przypadkach ulubioną zabawkę, oczekując, że zostanie za to pochwalony?
Jeśli tak, to wiedz, że nie jesteś sam. To zachowanie, choć może wydawać się dość makabryczne, ma głębokie korzenie w kocich instynktach i pełni ważną funkcję w ich codziennym życiu. Koty, mimo że są udomowione, wciąż zachowują swoje pierwotne instynkty łowieckie. To one pozwoliły ich dzikim przodkom przetrwać w trudnych warunkach, a teraz są przyczyną tego, że twój kot uważa każde poruszające się stworzenie za potencjalny cel. Polowanie nie jest dla kota tylko sposobem na zdobycie pożywienia. To także sposób na utrzymanie sprawności fizycznej i umysłowej. Dla kota złapanie myszy czy ptaka to jak dla nas wygrana w konkursie, dowód na to, że jest skutecznym łowcą. A dlaczego przynosi swoje zdobycze tobie? Koty domowe traktują swoich opiekunów jako członków stada. Kiedy przynoszą prezent, mogą robić to z kilku powodów. Po pierwsze, chcą podzielić się swoim sukcesem. To ich sposób na pokazanie: zobacz, jaki jestem dobry. Po drugie, mogą chcieć nauczyć cię polować. Tak, dobrze słyszysz. Kot uważa, że potrzebujesz lekcji przetrwania i pokazuje, jak to się robi. Po trzecie, może to być wyraz troski. Twój kot być może myśli, że nie jesteś w stanie sam zdobyć pożywienia, więc dzieli się swoim łupem, żebyś nie chodził głodny. O ile takie zachowanie w dzikiej naturze ma sens, w domowych warunkach może być dość problematyczne. Widok martwego ptaka na wycieraczce lub, co gorsza, na twoim dywanie raczej nie wzbudza entuzjazmu. Czy można temu zaradzić? Tak, choć całkowite wyeliminowanie tego instynktu jest niemożliwe, bo jest on głęboko zakorzeniony w naturze kota. Możesz jednak podjąć kilka kroków, by ograniczyć takie prezenty. Po pierwsze, jeśli twój kot wychodzi na zewnątrz, warto zainwestować w obroże z dzwoneczkiem. Dźwięk dzwonka ostrzega potencjalne ofiary i daje im większą szansę na ucieczkę. Po drugie, upewnij się, że twój kot ma w domu wystarczająco dużo bodźców stymulujących jego instynkty łowieckie. Zabawki, które symulują ruch, takie jak wędki z piórkami czy elektroniczne myszki, mogą być świetnym rozwiązaniem. Jeśli kot będzie miał gdzie wyładować swoją energię, prawdopodobnie mniej chętnie będzie polował na żywe stworzenia. Warto również zadbać o regularne posiłki. Głodny kot może być bardziej skłonny do polowania, więc upewnij się, że twój mruczek dostaje odpowiednią ilość pożywienia każdego dnia. I bardzo ważne, nie możesz karać kota za przynoszenie zdobyczy, on nie rozumie, że zrobił coś złego. Wręcz przeciwnie, myśli, że uszczęśliwia cię swoim gestem. Podsumowując, choć przynoszenie prezentów może być kłopotliwe, jest to jeden z najbardziej instynktownych aspektów kociej natury. Zrozumienie, skąd to się bierze, oraz zapewnienie kotu alternatywnego sposobu na realizację jego łowieckich potrzeb może pomóc w utrzymaniu harmonii w domu. A kiedy twój kot z dumą przynosi ci swoją zdobycz, pamiętaj, w jego oczach to dowód miłości i troski, nawet jeśli nie jest to wymarzony prezent na twój poranek. Koty i ich szalone 5 minut. Cóż, to zjawisko, które zna każdy, kto dzieli dom z tymi futrzastymi akrobatami. Siedzą spokojnie, jakby nic się nie działo, aż nagle, bach, zaczyna się dziki sprint. Kot z prędkością światła przemyka z jednego końca mieszkania na drugi, skacze na meble, odbija się od ścian i wygląda, jakby opętała go jakaś niewidzialna siła. Czy to normalne? Zdecydowanie tak, chociaż dla nas może to wyglądać komicznie lub przerażająco, zwłaszcza gdy mamy delikatne wazony na półkach. Te niespodziewane wybuchy energii są głęboko zakorzenione w naturze kota. Kocie szaleństwo jest bezpośrednio związane z ich instynktem polowania. W dzikiej naturze koty potrzebują szybkich, intensywnych zrywów energii, aby upolować zdobycz. Te momenty pełne dynamiki pozwalają im wyładować zgromadzoną energię, a także utrzymać kondycję fizyczną i psychiczną. Nawet jeśli twój kot nigdy nie musiał polować na prawdziwe jedzenie, jego ciało i umysł wciąż funkcjonują tak, jakby tego potrzebował. Bieganie i skakanie to dla niego sposób na zachowanie sprawności, zwłaszcza po długich godzinach drzemki. Jednak co jeśli takie 5 minut zdarza się wyjątkowo często albo przybiera na intensywności? Warto zastanowić się, czy twój kot ma wystarczającą ilość stymulacji w ciągu dnia. Koty, szczególnie te, które mieszkają wyłącznie w domu, mogą odczuwać frustrację z powodu braku bodźców. Jeśli kot nie ma wystarczającej ilości zabawy, zaczyna gromadzić energię, która w końcu musi znaleźć ujście. I wtedy masz w domu małe tornado.
Zadbaj więc o to, by twój kot miał możliwość realizowania swoich instynktów. Zabawki, które imitują polowanie, takie jak wspomniane już wcześniej, wędki z piórkami, tunele czy automatyczne zabawki, mogą być świetnym sposobem na rozładowanie nadmiaru energii. Nawet proste kartonowe pudło może stać się dla kota idealnym miejscem na zabawę. Pamiętaj też, że niektóre koty potrzebują więcej aktywności niż inne. Młode zwierzaki i bardziej energiczne rasy, takie jak Bengale, mogą wymagać większej ilości zabawy niż spokojniejsze dachowce. Czasami szalone 5 minut zdarza się późnym wieczorem, kiedy my, ludzie, chcielibyśmy już odpocząć. Dlaczego? To znów wina ich biologii. Koty są zwierzętami zmierzchowymi, co oznacza, że najbardziej aktywne są o świcie i zmierzchu. Te pory były w naturze idealne na polowanie, a ten rytm wciąż drzemie w ich genach. Jeśli twój kot biega jak szalony przed snem, spróbuj zaplanować intensywną sesję zabawy na wieczór, aby pomóc mu wyładować energię. Po solidnej zabawie kot z większym prawdopodobieństwem ułoży się do spokojnego snu, a ty razem z nim. Warto jednak pamiętać, że niektóre przypadki nadmiernej aktywności mogą świadczyć o stresie. Jeśli twój kot wydaje się pobudzony i niespokojny, a jego zachowanie jest wyjątkowo intensywne, może to być oznaka, że coś mu przeszkadza. Nowe sytuacje, zmiany w otoczeniu lub brak poczucia bezpieczeństwa mogą wywoływać takie reakcje. Zwracaj uwagę na inne sygnały, takie jak chowanie się, agresja czy zmniejszony apetyt. Mogą one wskazywać, że twój mruczek potrzebuje dodatkowego wsparcia. Podsumowując, szalone 5 minut to dla kotów absolutnie normalne zachowanie, które jest wynikiem ich instynktu i potrzeby aktywności. Z odpowiednią dawką zabawy i uwagi możesz pomóc swojemu kotu wyładować energię w kontrolowany sposób, a przy okazji cieszyć się jego niesamowitymi akrobacjami. Pamiętaj jednak, że to nie tylko szaleństwo. To jego sposób na bycie szczęśliwym, zdrowym kotem. A czy jest coś piękniejszego niż szczęśliwy kot w twoim domu? Czasami, gdy wydaje nam się, że kot właśnie wykorzystał całą swoją energię na szalone sprinty po mieszkaniu, potrafi nagle zastygnąć w miejscu i wpatrywać się w jeden punkt na ścianie lub gdzieś w przestrzeń. Te momenty, choć mogą wyglądać nieco niepokojąco, są równie fascynujące co ich inne zachowania. Koty, które chwilę wcześniej były w ruchu, potrafią przejść w tryb czystego skupienia, co może sprawiać wrażenie, że widzą coś, czego my, ludzie, zupełnie nie dostrzegamy. To dziwne wpatrywanie się w pustkę ma swoje źródło w niezwykle czułych zmysłach kotów. Ich wzrok, słuch i węch są prawdziwym majstersztykiem natury. Jeśli kiedykolwiek miałeś wrażenie, że twój kot wpatruje się w coś na ścianie, jakby widział ducha, to spokojnie. Z dużym prawdopodobieństwem po prostu dostrzegł coś, co dla nas jest całkowicie niedostrzegalne. Zacznijmy od wzroku. Oczy kota działają zupełnie inaczej niż nasze. Ich siatkówka jest przystosowana do widzenia w półmroku, co oznacza, że są mistrzami dostrzegania detali w warunkach, w których my ledwo widzimy własne ręce. Mogą zauważyć drobne ruchy, takie jak mała pajęczyna poruszana przeciągiem albo odbicia światła, których my nawet nie zarejestrujemy. Dla nas to nic, a dla kota potencjalny cel obserwacji. Jednak to nie tylko wzrok sprawia, że nasz mruczek zachowuje się jak koci Sherlock Holmes. Ich słuch jest równie imponujący. Koty są w stanie wychwytywać dźwięki o częstotliwościach niedostępnych dla ludzkiego ucha. Szelest owada za ścianą, cichutkie kroki myszy na podłodze w sąsiednim pokoju. Dla kota to jak głośny koncert na żywo. Może więc wcale nie patrzy na pustą przestrzeń, tylko koncentruje się na dźwięku, który dla niego jest wyraźnym sygnałem. Nie zapominajmy też o kocim węchu. Ich nosy są w stanie wykryć zapachy, których my nigdy byśmy nie wyczuli. Być może twój kot właśnie zidentyfikował niewidzialną cząsteczkę zapachu, która wprowadziła go w stan głębokiej analizy. Węch i wzrok często działają w duecie, pozwalając kotom składać fragmenty niewidzialnej dla nas rzeczywistości w pełny obraz. Choć dla nas te momenty wpatrywania się mogą wyglądać na dziwne lub puste, w rzeczywistości są to chwile intensywnego przetwarzania bodźców. Kot w takich chwilach nie odpływa w niebyt, wręcz przeciwnie, jest całkowicie obecny i skupiony. To przypomina trochę sposób, w jaki my czasem tracimy kontakt z otoczeniem, analizując coś w swojej głowie. Tylko u kota wszystko dzieje się na poziomie zmysłów.
Jeśli zdarza ci się zastanawiać, czy takie zachowanie jest normalne, tak, jest jak najbardziej naturalne. To część ich kociej natury i wynik ich niezwykłych zdolności sensorycznych. Dla nich świat jest pełen szczegółów, których my, ludzie, nawet nie jesteśmy w stanie zauważyć. Może warto podejść do tego z fascynacją i docenić, jak niesamowite istoty mamy w swoich domach. A kiedy twój kot znów wpatruje się w ścianę, nie przejmuj się. On po prostu widzi świat w sposób, o którym możemy tylko pomarzyć. Ale skoro już o fascynacjach mowa, co powiesz na koci masaż? Tak, chodzi o to specyficzne ugniatanie łapkami, które każdy opiekun kota zna aż za dobrze. Co to oznacza i dlaczego koty to robią? O tym opowiem za chwilę. Koty i wysokości to duet, który wydaje się nierozerwalny. Jeśli masz w domu kota, z pewnością zauważyłeś, że żadne miejsce nie jest zbyt wysoko, by nie wzbudziło jego zainteresowania. Szafy, półki, górne krawędzie drzwi, a nawet firanki. Wszystko to stanowi dla kota potencjalny punkt obserwacyjny. Ale dlaczego koty tak bardzo lubią być ponad naszymi głowami? Powód, jak w przypadku większości ich zachowań, leży w ich dzikiej naturze. Wspinaczki to dla kotów coś więcej niż zabawa, to potrzeba głęboko zakorzeniona w ich instynktach łowieckich. W naturalnym środowisku wysokość daje kotom przewagę. Z góry mogą obserwować otoczenie, wypatrywać potencjalnej zdobyczy i jednocześnie czuć się bezpiecznie przed drapieżnikami. Wspinaczka to więc zarówno sposób na przetrwanie, jak i realizacja ich roli jako zwinnych łowców. Nawet jeśli twój kot nie musi już polować na jedzenie, ten instynkt nadal jest w nim żywy i każe mu wspinać się na najwyższe punkty w twoim domu. Przebywanie na wysokości to także sposób na zapewnienie sobie poczucia bezpieczeństwa. Gdy kot znajduje się wysoko, może obserwować wszystko, co dzieje się wokół, mając jednocześnie pewność, że nikt nie zaskoczy go od tyłu. Jeśli w twoim domu jest więcej zwierząt lub dzieci, koty często wybierają wyższe poziomy jako swoje strefy spokoju, gdzie mogą odpocząć z dala od zgiełku. Ale jak możemy sprawić, by nasze domy były bardziej przyjazne dla tych małych wspinaczy? Przede wszystkim warto zadbać o odpowiednie przestrzenie, które pozwolą kotom realizować ich potrzebę wysokości w kontrolowany sposób. Drapaki wielopoziomowe, półki ścienne, zaprojektowane specjalnie dla kotów, czy nawet proste regały, które kot może zdobywać, to doskonałe rozwiązania. Ważne, aby te miejsca były stabilne i bezpieczne. W końcu nikt nie chce, by jego kot doznał kontuzji podczas swoich wspinaczkowych przygód. Jeśli masz w domu ograniczoną przestrzeń, wystarczy odrobina kreatywności. Koty uwielbiają korzystać z przestrzeni, która jest dostępna na różnych wysokościach. Możesz stworzyć im małą, kocią trasę z półek zamocowanych na ścianach. Moje 3 koty szczególnie uwielbiają półkę umieszczoną pod samym sufitem, która pozwala im panować nad salonem jak królowie i królowe swojego terytorium. Dobrze jest także pomyśleć o tym, by w okolicy wysoko położonych miejsc znajdowały się okna. Koty uwielbiają obserwować świat na zewnątrz, śledzić ptaki, przechodniów czy po prostu ruch liści na wietrze. Wysokie miejsce z widokiem to dla kota idealne połączenie bezpieczeństwa i rozrywki. Nie zapominajmy też o zabawie. Jeśli kot nie ma możliwości wspinaczki, może zacząć wspinać się na miejsca, które wolelibyśmy, by pozostawił w spokoju, na przykład firanki czy blat kuchenny. Zabawa z wędką, która zachęca kota do skakania i wspinania się, może być świetnym sposobem na skierowanie tej energii w odpowiednie tory. Wspinaczki to dla kota nie tylko sposób na realizację instynktów, ale także źródło ogromnej radości. Widok twojego mruczka, który z dumą spogląda na świat z góry, to jeden z tych momentów, które przypominają, jak niezwykłymi stworzeniami są koty. A my, jako opiekunowie, możemy z łatwością sprawić, że ich życie stanie się jeszcze bogatsze i bardziej satysfakcjonujące. Skoro mówimy o kocich zwyczajach, które są nie tylko ciekawe, ale i trochę zaskakujące, warto wrócić do tego, co jest wspólne dla wszystkich – drapania, masażu czy przebywania na wysokościach. Te instynkty są nieodłączną częścią kociej natury, a my, poznając ich potrzeby, możemy tworzyć dla nich prawdziwe kocie królestwa. Koty są prawdziwymi mistrzami tajemniczości, a ich zachowania często skrywają więcej, niż możemy dostrzec na pierwszy rzut oka. Wszystkie te zachowania pokazują, jak bardzo koty różnią się od ludzi
a jednocześnie jak wiele możemy się od nich nauczyć. Ich instynkty, potrzeby i rytuały przypominają nam, że nawet w domowym zaciszu nadal noszą w sobie ducha dzikiego łowcy. Naszym zadaniem jako opiekunów jest nie tylko zapewnienie im jedzenia i schronienia, ale także przestrzeni, w której będą mogły realizować swoje naturalne potrzeby. Drapaki, półki do wspinania, zabawki stymulujące instynkt łowiecki – to wszystko sprawia, że koty mogą być szczęśliwe i spełnione, a my możemy cieszyć się ich obecnością. Bycie opiekunem kota to coś więcej niż tylko obowiązki. To przywilej obcowania z istotą, która łączy w sobie niezależność, delikatność i niezwykłą inteligencję. Każdy gest, który wykonują, od drapania po wpatrywanie się w ścianę, mówi coś o ich naturze i potrzebach. Im lepiej je rozumiemy, tym głębsza i piękniejsza staje się nasza relacja z nimi. Bo koty, mimo swojej pozornej rezerwy, potrafią obdarzyć nas zaufaniem i uczuciem, które są naprawdę wyjątkowe. Dlatego warto pochylić się nad każdym z tych nawyków i dostrzec w nich nie tylko dziwactwa, ale przede wszystkim fascynujący świat, jaki kryje się za kocimi oczami. Koty to nie tylko nasi towarzysze, to prawdziwi nauczyciele, którzy pokazują nam, jak czerpać radość z drobiazgów, dbać o siebie i być w pełni obecnym w chwili. Zrozumienie ich zwyczajów to pierwszy krok do stworzenia harmonijnego domu, w którym zarówno człowiek, jak i kot czują się szczęśliwi. Bo przecież, czy nie o to właśnie chodzi w tej niezwykłej relacji, jaką dzielimy z naszymi czworonożnymi przyjaciółmi? Dziękujemy za wysłuchanie dzisiejszego odcinka Kundel Podcastu. Mamy nadzieję, że zdobyte informacje pomogą Wam lepiej dbać o Waszych czworonożnych przyjaciół. Zapraszamy do słuchania kolejnych odcinków i dzielenia się nimi ze znajomymi. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, prosimy o subskrybowanie naszego kanału, zostawienie łapki w górę lub komentarza. Wasze wsparcie pomaga nam tworzyć coraz lepsze treści. Dziękujemy.